Ǧilali yebɣa akka ad d-ifk waqila kra yiwen usteqsi. Bɣiɣ ad steqsiɣ gma-tneɣ Muḥend, mi d-ihḍer f umezgun n tissas tout à l'heure. Ur ilaq ara ad yettu les comédiens, c'est très important, am Massi, am Ḥaǧ Ɛli Sufyan, am Bahim Mezgug, akk widak yeɛni yettqeddicen, am Gaya, yellan deg Bumerdas, ad s-nessaweḍ leslam s ayini. D wid i iqeddcen aṭas deg le théâtre au niveau de l'association Tissas. S-nini yeɛṭikum ṣṣaḥa deg wayen i txeddmem akkit. Ad smektiɣ yiwet lḥaǧa kan, daɣen xedmen yiwen usalu, yiwen lfilm. Gma-tneɣ, donc, Ɛmari Kamal, nekkni neɣɣar-as Ḥakim, i ixedmen le scénario, semman-as Ǧǧiɣ tamacint. Ncallah akka d asun balak ad t-walin lɣaci. D ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, mačči d aseqsi, mais c'est juste une précision. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nekkni nessaram ad tlaḥqem tamacint. Tamacint, ncallah, ur tettaǧǧa ara. Nessaram daɣen d win ara nẓer akka, ata da yettwali-d zzina. Nettak-ak-d azul d aḥmayan. Ad neqqel alma d gma-tneɣ Muḥend, neǧǧa-t akka nḥeyf-it, ur s-qqar ara kan, fkan azal i teḥdayin, uma d kečč aql-ik d ayar-nneɣ. Xedmeɣ-d akka cwiya ɣef wayen iɛnan ṭṭabla-ya, lgaṭu-ayi lwaḥid. D acu kan, ḥader iman-ik, la publicité ur tt-nqebbel ara. La fausse pub, ad tt-hduɣ i terbaɛt-nneɣ umezgun Tissas, Massi, Sufyan, Idris, Lbahi Mezgug, Gaya, i yellan di Bumerdas, ssarameɣ-as afud igerrzen. Atta di lxaṭer-nwen. Aql-aɣ nettwali di taqerɛunt n jus. Nekkni i k-is-qqareɣ nekkini. Ccix Zagada. Nettwali jus. D ayen ilhan. Lju i t-ixedmen d ɛemmi Juju. Win i t-iswan, ad d-iffeɣ urju. Sina ad nuɣal ar les tartes-ayini. Timɣarin qqaren-as les tartes-ayi ttwaxdament s lbaṭaṭa. Akka Tiziri. Qqaren-as s lbaṭaṭa. Akka akken i ttwaliɣ l'improvisation kan. Oh! Les tartes! Les tartes ttwaxdament s lbaṭaṭa. Ihi, ad tessefreḥ yemma ṭaṭa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, attan di lebɣi-nwen. Ṣṣeḥḥa, tayi mebla lexlaṣ. Tanemmirt-ik. Ad neqqel alma d weltma-tneɣ Tilelli. Ma tesɛa akka yiwen usefra akka d ameẓyan, neɣ ma tesɛa kra le message akka i tebɣa ad tesɛeddi, atan usawaḍ ar ɣur-m. Tanemmirt a gma-tneɣ Brahem. Bɣiɣ kan ad d-ɛiwdeɣ i usefru n teqcict tameɛdurt, ad t-buddeɣ yakk i yimeɛdar d tmeɛdar i yi-d-yettmuqulen si yal tama, d akked imawlan-nsen, ad sen-iniɣ ttxil-wat, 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 ur xeddmet ara leɛḍar d ugur i warraw-nwen. Lixṣaṣ. Yal wa d acu t-ixuṣṣen, nekk ad wen-d-ḥkuɣ lixṣaṣ-iw. D tafat i ctaqent wallen deg wasmi tebda tudert-iw. Yal mi ara refdeɣ s wallen, ẓriɣ ur ẓerreɣ iṭij-iw. Mi ara yi-d-heddren medden, ttḥulfuɣ yergagi wul-iw. Mmektaɣ-d acu iyi-ixuṣṣen, ur sekkdent ara wallen-iw. Aql-i si tid yeddreɣlen, rriɣ kan daxel n wul-iw. Ḥulfaɣ i wul-iw yettru, steqsaɣ-t acu t-yuɣen. Yenna ggummaɣ ad wɛuɣ, derɣlent wallen ay iɛiwnen. Ay atma d tafat i ttraǧuɣ, am nekk am tid nniḍen. Yal mi ara ṭṭseɣ ad arguɣ, di tnafa sekkdent wallen. Mi d-ukiɣ kullec ad yemḥu, ad d-yeqqel ṭṭlam berriken. D tajmilt kan ay ttbudduɣ i tɛekkazt-iw mellulen. Ttafeɣ-tt anda ruḥeɣ, yid-i i tetteddu yal ass. Deg ubrid ma ruḥeɣ ad ɛerqeɣ, ṭṭafareɣ kan lǧerra-s. Limer ad tẓer ma ay tt-ḥemmleɣ, d nettat ay rriɣ d lsas. Ma texḍa tɛekkazt ur teffɣeɣ, am tin mi teɛreq tlaba-s. Tajmilt i nettat as-tterra, mi tetteddu yid-i yal ass. I yimeɛḍar, i yimeɛḍar, ssarameɣ afud igerrzen yal ass. Tanemmirt a gma-tneɣ Brahem.